Iaitu kata Syekh, maha suci hukum ketetapan Allah yang azali tadi tu terikat ataupun disandorkan kepada ilah sebab musababnya itu. Maha suci Allah. Tidak seperti itu. Allah Ta'ala melakukan semua itu dengan pilihan dia. Dengan ikhtiar pilihan dia itu. Dengan kehendak iradah dia itu. Tidak terikat dengan sebab itu sebab tidak. Itu hukum pelaksanaan hukum yang berlaku dalam percaturan alam ni, hukum sebab musabab. Adapun hukum hakikat ketuhanan hak asal tu, itu ketetapan dia, ketetapan Allah semata-mata dengan kehendak dia, dengan pilihan dia, dengan ketentuan dia. Tak ada kaitan dengan sebab itu dan ini. Kita kena faham itu. Yang kita kaitkan sebab musabab ini, yakni dalam percaturan, dalam pentadbiran, macam mana Allah Ta'ala mentadbir alam ini, maka Allah Ta'ala telah menetapkan hukum sunnah alamnya. Hukum sunnahnya, hukum sebab musababnya, dan kita disuruh meraihkan, mengambil kira sebab musabab itu. Kalau dari sudut tasawuf kau, kita disuruh supaya mengambil kira aspek syariatnya, aspek zahirnya. Itu yang perlu kita faham. Segala sesuatu yang terjadi dalam alam ini hanya semata-mata dari kudrat, iradat, yakni kekuasaan dan kehendak Allah. Ini yang perlu kita yakini betul-betul. Kita mengaji sifat 20. Sebab itu, tasawuf ni sebenarnya adalah binaan daripada tauhid. Kalau ada orang cuba memisahkan akidah yang janggal lah, berarti dia tidak dapat memahami hakikat tasawuf dengan baik. Kalau dia kata benda ini terpisah. Kerana sebenarnya tasawuf ni sebenarnya penghayatan tauhid itulah sebenarnya tasawuf. Apa-apa yang dibahaskan dalam kitab tasawuf ni, yang berupa ahwal, maqamat, adab-adab dan sebagainya, sebenarnya itu adalah cetusan daripada keyakinan tauhid, terutamanya tentang tauhid af'al. Kalau kita perhati betul-betul dalam kitab Hikam ini, sebenarnya apa-apa yang dibahaskan, aspek-aspek tasawuf yang dibahaskan itu sebenarnya adalah merupakan sesuatu yang tumbuh daripada keyakinan terhadap keesaan Allah, terutamanya pada keesaan perbuatannya itu. Terutamanya. Banyak kalam-kalam hikmat adalah sesuatu yang timbul daripada keyakinan itu. Banyak yang dihuraikan dalam kalam hikmat ni oleh Syekh Ibn Atta', kita tengok mari dari situ. Walau bagaimanapun ada jugalah tentang keesaan Allah dari aspek-aspek lain, tapi banyak persoalan-persoalan yang dibangkitkan adalah cetusan yang mari daripada peningkatan keyakinan kita terhadap keesaan Allah dalam perbuatannya itu. Dari kudrat, iradat, yakni kekuasaan dan kehendak Allah secara mutlak. Mutlak ni maksud tak berkait dengan sebab musabab lah. Atas kehendak dia semata-mata. Kekuasaannya. Pada martabat tu. Sehingga tidak boleh dikatakan kerana ini atau itu. Dari aspek itu tak boleh nak kata sebab tu sebab ni. Itu semata kehendak dia semata-mata. Inilah wawasan tauhid, pegangan tauhid yang perlu kita fahami dan perlu kita yakini. Apa-apa yang berlaku semata-mata kehendak dia, bukan terpengaruh, terikat dengan sebab itu dan ini. Ini keyakinan tauhid kita. Cuma dalam bersyariat, dalam menghadapi kehidupan, bagi kita pandang dengan sudut pandang syariat lah. Sudut pandang hukum syariat, hukum zahir, hukum yang ada kaitan dengan sebab musabab. Jadi seorang mukmin tu dia kena tengok dua aspek. Aspek syariat zahirnya yang berkaitan dengan perintah Allah, yang berkaitan dengan usaha, berkaitan dengan undang-undang sebab musabab dan sebagainya. Aspek itu aspek syariat. Dan dalam masa yang sama, dia kena ada keyakinan hakikatnya yang melihat kepada kekuasaan Allah secara mutlak tadi itu, ketentuannya, takdirnya, rahsia-rahsia ketuhanannya. Itu kena ada dalam keyakinan.